Amin ya rabbal alamin. Acara sè nomor tello' yaitu tausiah yang akan disampaikan oleh yang terhormat Al Ustadz Misbahul Munir. Kepada beliau kami haturkan. Anu, Kak. Ini kapan siapa kita? Amir, tunggu dua, ya. Tunggu mingguan. Ini, Kak, Amir, nih. Wan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ibni Abdillah la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah lana sadrana wa yassir lana amrana wahlul 'uqdatan min alsinatina yafqahu aqwalana. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Al-ayah. Sè bhâdhân kaulâ ta'zimi sadhâjâna para bângaseppo, sadhâjâna ca-kanca, bân ana'-ana' santri sè bâdâ è Baitul Mustaqim. Sè bhâdhân kaulâ hormatè jhughân nèka pangasuh nèka, dhâddhi pangasuh musholla Baitul Mustaqim, Ustadz Masrur Rafiq, bân Adinda Hasan nèka selaku tim pengarah. Pertama-tama, ngèrèng kita nyampayaghi rasa puji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dhimma ampon aparèngè kasempatan dhumateng kaulâ sareng panjhennengngan, sehingga bisa apol-kompol areng-sareng neng tempat sè insyaallah sangat barokah ka'dinto, dalam rangka memperingati hari Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân shalawat sareng salam moghâ èyatorraghi dâ' junjungan èpon Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dhimma ampon memperkenalkan dâ' bhâdhân kaulâ sareng ajunan dari sesuatu yang tidak kita pahami sebagai kebenaran terhadap sesuatu yang kita pahami itu sebagai kebenaran. Karena saka'dinto, jadi kita nèka kelemahannya sebagai manusia nèka tidak tahu terhadap sesuatu yang gaib. Nèka, kita nèka kelemahannya. Makanya kenapa kita nèka selaku manusia nèka butuh kepada utusan? Nèka karena pertama, kita nèka ta' onèng kepada sesuatu yang gaib. Kita nèka sebagai manusia nèka ghun onèng sesuatu sè tampa'. Contoh sanèka, dhân bulâ misalnya onèng bhârâng sè ngabbher. Nèka, sè ngabbher nèka napa contona? Mano' èngghi. Dâri mano' orèng bisa mèkkèr, dâ' remma carana orèng bisa ngabbher. Nèka kemudian orèng ghâbây pesawat terbang. Nèka contona, conto kasar. Berarti orèng nèka bisa mèkkèr mon ngabâs bhârâng sè peddhâng. Mon bhârâng ta' peddhâng, ta' bisa, ta'. Nèka bhuto atè. Bân bhuto orèng nèka sè kennal ka bhârâng sè ta' peddhâng. Orèng sè kennal bhârâng sè ta' peddhâng nèka orèng sè ollè informasi dâri Allah untuk mengetahui bhârâng sè ta' peddhâng. Pasèra ka'dinto? Rasul. Mangkana manusia nèka butuh kepada Rasul karena untuk mengenal kepada sesuatu yang gaib. Nèka sè pertama. Kedua, manossa nèka ta' onèng ka'emma sè bhendher bân ka'emma sè sala. Ta' onèng, bhunten. Palèng sè onèng nèka bhârâng sè nyaman bân bhârâng sè ta' nyaman. Conto, ngakan nyaman, lapar ta' nyaman. Nèka onèng. Tapè bhârâng sè bhendher bân sè sala ta' onèng. Nah, Untuk mengetahui bhârâng sè bhendher bân sè sala, nèka bhuto orèng sè onèng ka bhârâng sè bhendher bân bhârâng sè sala. Orèng sè kodhu onèng nga' ghânèka berarti orèng sè kodhu kennal ka Ghustè Allah. Mon ta' kennal ta' bisa. Nah, mangkana nèka kemudian diutus Rasul oleh Allah agar manossa nèka onèng kamma bhârâng sè bhendher bân kamma bhârâng sè sala. Bisa èpahami kènè? Jadi, tujuan utusan Rasul nèka, pengutusan Rasulullah nèka agar manusia bisa mengetahui terhadap mana yang benar dan mana yang salah sesuai dengan yang dikehendaki Allah. Para bapak bân para ibu sè bhâdhân kaulâ hormatè, nèka singkat saos. Pertama, tentang Isra Mi'raj. Nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Subhanalladzi, maha suci alladzi zat. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan, yang telah menjalankan hambanya pada malam hari. Jadi, Isra nèka dilakukan pada malam hari. Ayat ka'dinto èmulai dengan subhanalladzi, maha suci Allah. Biyasana, mon Al-Qur'an nèka èmulaè kalabân ayat subhana, nèka peristiwa yang sangat luar biasa. Biyasana. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Jadi, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nèka perjalanan malam. Nah, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Yang telah Kami berkahi, dhâbuna Allah, di sekitarnya. Napa tojjhuna? Linuriyahu min ayatina. Agar Kami bisa memperlihatkan kepada hamba Saya itu tentang ayat-ayat Kami. Nèka dhâbuna Allah. Menurut sebagian mufassir, nah, nèka, menurut sebagian mufassir, ada beberapa pendapat Rasulullah nèka Isra. Bâdâ sè ngoca' bahwa Rasulullah nèka Isra kalabân errohna, bâdâ sè ngoca'. Dhâddhi, sè ajhâlân nèka jiwanya, bâdâ. Tapi sebagian besar ulama nèka adhâbu bahwa sè berangkat Rasulullah dari Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa nèka erroh sareng bhâdhânna. Nèka ghi, erroh sareng bhâdhânna. Mangkana èjellassaghi bahwa ketika Rasulullah nèka jhâlân dari Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa, nèka marè dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, nèka kemudian Rasulullah naik ke Sidratul Muntaha. Naik ke Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha nèka ada yang mengatakan adalah di atas langit yang ketujuh. Nèka Sidratul Muntaha. Napa sè ètarèma Rasulullah nèka ketika kemudian beliau melakukan Isra? Nèka peristiwa penting yang diterima Rasulullah ketika melakukan Isra Mi'raj, nèka nerima perintah sholat lima waktu. Asalla perintah sholat nèka 50, asalla, ngghi, asalla 50. Dhâddhi ollè 50. Nèka kemudian toron. Toron pas tatemmo sareng Nabi Musa. Nèka tatemmo sareng Nabi Musa. Nah, ketika toron tatemmo sareng Nabi Musa, pas adhâbu Nabi Musa nèka, "Bâ'en bâli polè ka attas, bâli polè. Ta' kèra kowat ommat bâ'en rèya narèma parènta sholat sè 50 bâkto." Nèka dhâbuna Nabi Musa. Bâdâ kipas. Ka anu, panas lagi. Jadi ta' kowat narèma parènta sholat sè 50 bâkto. Nèka kemudian naik polè. Naik, Rasulullah naik nèka. Nah, nèka mesthèna kiyaèna sè pidato nèka. Nèka kemudian naik polè. Naik, setelah naik, kemudian mator ka Allah, minta penurunan. Rasulullah nèka minta penurunan. Nah, ètoronnaghi kemudian sareng Allah. Toron polè. Toron. Dhâddhi toron lèma'an. Dhâddhi wakila nèka dâri 50, nèka toron ma' lèma'. Sampè' terakhir nèka, Allah nèka marènta'aghi untuk sholat sebanyak lima waktu. Toron sampè' lèma bâkto, ketemmo sareng Nabi Musa. Dâ' remma can Allah. Nèka Nabi Musa atanya ka Rasulullah. Nèka anu Nabi Musa, dhâbuna Allah nèka lèma bâkto. Bânnè polè. Agar kuat ommat jâ'. Nèka Rasulullah mèkkèr, "Arèya engko' mon naè' polè ka attas pas toronnaghi lèma' kan tadâ' parènta sholat nèka." Nèka mangkana wa qila dikatakan bahwa kenapa Rasulullah nèka tidak naik polè ke atas karena nèka toronna sholat lèma', lèma'. Ada yang mengatakan seperti nèka. Nèka kemudian perintah sholat nèka kemudian dilaksanakan oleh kita nèka dalam setiap hari nèka. Nèka hikmah daripada diturunkannya Isra Mi'raj. Nah, bâdâ versi lain, nèka terakhir, terakhir. Jadi, di dalam cerita Isra Mi'raj, nèka ècarèta'aghi Rasulullah nèka naè' napa? Naè' buraq. Naè' napa? Buraq. Mon neng kètab Durratun Nasihin nèka èsampayaghi, buraq nèka bâdâ sè ngoca' kepalanya nèka manusia, kemudian bâdânna nèka kèbân. Anapa kemudian buraq nèka digambarkan dengan kepala manusia dan dengan tubuh hewan? Nèka sebagai gambaran bahwa manossa nèka padâ bân kèbân. Ngghi. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan nèka padâ sèttona bân kèbân. Mangkana kèbân nèka bâdâ duwâ', mon can mantek nèka. Dhâddhi, ada hayawanun natiq, bâdâ manossa, bâdâ hewan sè andi' akal, bâdâ hewan yang tidak punya akal nèka. Kita nèka kèbân. Padâ bân kèbân. Tapè kèbân sè bhâghus nèka adalah kèbân sè èator sareng akalla. Nah, sèra kèbân sè èator sareng akal nèka namana manossa. Berarti orèng sè palèng bhâghus nèka di dalam agama adalah orang yang punya akal dan menggunakan terhadap akalnya. Makanya buraq nèka digambarkan berkepala manusia, kemudian berbadan hewan, nèka menunjukkan bahwa manusia itu akan mencapai kepada kesempurnaan ketika dia kemudian, napa, dikendalikan oleh akalnya. Nèka mon can Agus Mustafa sekarang. Kemudian yang kedua, ghânèka bâdâ istilah buraq. Buraq nèka mon dhâbuna Agus Mustafa, nèka barqun. Barqun. Barqun nèka artèna petir, ngghi. Barqun nèka artèna petir. Artèna napa? Bahwa Rasulullah itu berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa nèka menggunakan kecepatan cahaya. Ada yang sekali berpendapat, jadi menggunakan kecepatannya seperti kecepatan cahaya, walaupun sebenarnya melampaui kepada kecepatan cahaya. Jadi dari Masjidil Haram, nah, kemudian naik ke Masjidil apa? Dari Masjidil Haram menuju kepada Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa terus naik ke Sidratul Muntaha. Kalabân naik kendaraan nyamana buraq. Ghulâ bân embiyan bisa kèya. Sènèka lè. Bisa kèya, dâpa' ka langngè'. Tapi dengan catatan nèka jiwanya bersih. Artinya napa? Orèng nèka bisa kennal ka Allah, bisa tembus ke Sidratul Muntaha, nèka dhâddhi mon atèna bersè. Mangkana sebelum Rasulullah Isra, nèka sempat digambarkan, mon dâlem dardir nèka digambarkan èsoccèn kadâ' sareng Ghustè Allah. Dâdâna èbersèn kadâ'. Baru kemudian dia diisrakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana nèka sè parlo dipahami, Isra nèka perjalanan malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian Mi'raj nèka artèna naik, berarti perjalanan dari Masjidil Aqsa kepada Sidratul Muntaha. Bân ghâ-moghâ ghulâ bân embiyan nèka jhughân bisa Mi'raj. Mi'raj artèna bisa kennal ka Ghustè Allah. Nèka harapannya sakanto. Nah, bân terakhir, palèng akhir, nèka sè parlo dhân ghulâ sampayaghi ka ajunan. Mangkèn nèka osoma napa can orèng? Osoma apa? Corona. Ah, osoma corona mangkèn nèka. Osoma corona. Tapè mon rèng tanè nèka insyaallah aman. Mangkana mon rèng tanè ta' osa ko'-tako' ka corona. Karena ca'èpon, jhâ' ghulâ ta' bânnè dokter, ta' onèng kèya, onjhing-onjhing nèka. Dhâddhi, mon corona nèka capo' panas matè. Berarti mon ka rèng tanè corona tako', karena dengan kan capo' panas nèka. Ngghi. Sè capo' nèka sè ngompol bân AC, bân nyarè biasa, sè ngompol bân AC nèka capo'. Dhâddhi mon kokang, tapi ta' maso'. Ki Hasyim Asy'ari nèka pernah nèka ada silsilah sanad sè èsampayaghi, ghulâ ghun maca neng WA. Ghun maca neng WA. Nèka bâdâ nadhâman dhimèn segghut èbâca ca'èpon. Nèka mon di beberapa pesantren nè dibaca. Dhâddhi, li khamsatun napa? Utfi biha harral waba, dan harral waba il khatimah. Al-Mustafa wal Murtada wa ibnahuma wa Fatimah. Nèka. Dhâddhi, mon lambâ' nèka sè ghun bâca ghânèka. Dhâddhi, li khamsatun. Engko' rè andi' lèma orèng. Li bagiku khamsatun, adapun lima orang. Di mana dengan lima orang nèka, ghulâ napa? Bisa menghancurkan terhadap wabah, wabah yang menghancurkan. Sèra lèma orèng nèka, pertama adalah Al-Mustafa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua nèka wal Murtada, Aliyul Murtada, dan Ali bin Abi Thalib, Ali Al-Murtada. Kemudian wabnahuma, sè katello' nèka wabnahuma, pottrana Ali bin Abi Thalib. Sèra nèka? Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain. Kemudian, nèka dua ghi, berarti dua empat. Kemudian yang terakhir wa Fatimah. Dan yang kelima adalah Sayyidah Fatimah. Nèka lambâ' untuk menolak wabah sè ghun maca nèka. Lambâ', ya, wah, ghulâ nèka jâ' lambâ'. Dhâddhi, li khamsatun udfi biha kharral waba'il hatimah. Al-Mustafa wal Murtada wa ibnahuma wa Fatimah. Nèka sè ghun bâca mon lambâ' untuk menolak terhadap wabah. Nèka. Dhâddhi, kemudian bâdâ polè sè bâri' tolèsan, nèka nyebar jhughân, nyebar jhughân, nèka Bismillahi khairul asma, ngghi. Bismillahi khairul asma. Bismillahi rabbil ardi was sama. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama wa huwas samiul alim. Nèka coran du'a-du'a nèka ampon disebar, ya. Nah, nèka salah satu cara untuk menolak terhadap penyakit-penyakit yang mewabah. Ghi, mon mangkèn nèka osom namana corona, ya, kan? Karena nèka pon bânnya' sè bâkal capo', ghi. Tapè ta' osa ko'-tako', ghi. Ta' osa ngal-bângal, ghi. Polana arassa tauhidda kowat, pas nyarè rèng jârèya sè capo' corona, pas èentarè, pas salamanè, ta' osa. Tapè ta' osa ko'-tako' ra-sara ghâllu, ghi. Ta' osa tako' ra-sara ghâllu. Pabiyasa bhâi. Dhâddhi, bâktona lako, ghi lako sambi du'a ka Pangèran, bân napa, hal-hal yang berhubungan dengan kesehatan dilakukan. Tapi pada sisi lain, jhâ' ngal-bângal ghâllu. Mon ngal-bângal ghâllu, nyamana engko'. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan terakhir nèka berharap ghâ-moghâ kalabân barokahna Isra bân Mi'raj nèka, kita diselamatkan oleh Allah dari seluruh wabah yang mangkèn sedang terjadi. Bânnè selamat dari wabah malolo, nèka duwâ' polè dhâr mora'a rejhekkè. Tèka ta' capo' panyakè' mon rejhekkè bâk serret ta' nyaman, iyâ, ta'? Nyaman, iyâ. Selamat dari wabah, kemudian murah rejhekkè. Katello', nyo'on omor sè barokah, ghi. Nyo'on omor, jhâ' lanjhâng omor. Dhâddhi, nyo'on omor sè barokah. Karena bâdâ omor lanjhâng kèng nyossaè bâdâ, ghi. Mangkana nyo'on omor sè barokah. Napa omor sè barokah nèka? Omor sè barokah nèka kita hidup, ghi, kita hidup nèka bermanfaat kepada orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Paling bagusnya manusia nèka bisa membawa manfaat kepada orang lain. Ka'dinto pamator manabi bâdâ kacangkolangan bân kasala'an, dhân kaulâ nyo'on sapora nèka. Dhâggi' koreksi mon bâdâ sè sala, ghi nèka pateppa'aghi, mon bâdâ sè sala dhâggi' pateppa'aghi nèka. Nah, bân kaulâ nèka èstona entar ka'dinto nèka, anu, dhâddhiyâ pendengar. Tapè karena èpakon pangasuhna, tako' capo' tola, di akhirnya nèka nyampaiaghi, ya. Ka'dinto pamator dhâri bhâdhân kaulâ, nyo'on sapora sè rajâ-rajâna. Hadanallahu wa iyyakum bil khairi was shalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وإلى جميع الملائكة المقربين والعلماء والشهداء والصالحين، ثم خصوصا إلى جميع مشايخنا ومعلمينا آبائنا أمهاتنا، أن الله يغفر لهم، يرحمهم، يعلي درجاتهم في الجنة، ينفعنا بأسرارهم، أنوارهم، علومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة بالقبول وتمام كل سؤل ومأمول وتيسير جميع الأمور، جالبة لكل خير، دافعة لكل شر. لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأحبابنا ولمن أحسن إلينا ولجميع المسلمين مسلمات مؤمنين مؤمنات الأحياء منهم والأموات. وعلى نيته أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والموت على دين الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدنا ولدنا عدنان جاذبة لكل نية صالحة ومحبة في شرف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.